Varias son las personas que en lo oscuro de la noche y cerca de la orilla de la isla han vislumbrado a una dama de blanco que arrastra unas cadenas y canta una canción peculiar. Voces como las de Verdugo, Tiamat, la Lady Roja, Andrés Kasser y Tamus Mal, entre otras, han comentado que esa canción era la de la hija del mar. Todos los que han intentado hablar con ella han recibido la silenciosa respuesta de dicha dama, mientras ella sigue cantando su lúgubre canción. Pero unas hojas de una especie de cuaderno de bitácora se han ido descubriendo por la isla, relatando la historia de una pobre muchacha que vio morir todo lo que amaba junto al mar. Varios de los testigos relacionaron esas historias con el espectro de aquella dama, y en una noche oscura se acercaron a ella con las hojas recopiladas y la quisieron ayudar. Entonces, la dama hizo caso por fin a los vivos, los miró y desapareció.